Hello future officers and welcome to Competition Care. Aji, আমি disaster management series to continue কৰি আছো and this is lecture number 5. Lecture number 5 ত আমাৰ main topic of discussion হৈছে the Sendai framework for disaster risk reduction 2015 and 2030. So 2015 ৰ পৰা 2030 লৈকে যোনটো disaster risk reduction আৰু যোনটো framework Sendai framework বনোৱা হৈছে so that Sendai framework কি হয় ইয়াৰ মেইন এইমছ কি হয় এই গুটেইখিনি আজিৰ ক্লাছত আমি ডিসকাস কৰিবলৈ গৈ আছো নাও এই ফ্ৰেমৱৰ্কখন বাৰু জনাটো কিয়নো বাৰু দৰকাৰ why is it important Sendai framework আমাৰ সিলেবাসত কিয় আছে হেতু অকমান চাই লও number 1 previous years অকমান যদি question paper analysis কৰিছে তেতিয়া হলে আপোনালোকে 2018 পেপাৰখনৰ নোটিস কৰিছে সাগে যে Sendai framework ওপৰত এটা question আহিছিলে প্ৰথমতে কোৱেশ্চনটো দেখুৱাই লৈছো তাৰ পিছত আমি ফাৰ্দাৰ ডিসকাস কৰিম বাৰু সো এইখিনিতে দেখা পাইছে UPSC 2018 ত describe various measures taken in India for disaster risk reduction যোনটো short DRR বুলি কয় disaster risk reduction কি হয় risk reduce কৰিবৰ বাবে যেনেকুৱা steps লোৱা হয় procedures লোৱা হয় activities কেনেকুৱা কৰিব লাগে এই গুটেইখিনি disaster risk reduction আন্ডাৰত পৰে আৰু খুদিছে যে ইন্ডিয়াত বাৰু DRR কাৰণে কেনেকুৱা measures লোৱা হৈছে before and after signing Sendai framework for DRR 2015 to 30 Sendai framework sign কৰা আগতে ইন্ডিয়াৰ ওচৰত কেনেকুৱা measures আছিল সাইন কৰাৰ পিছত কেনেকুৱা measures বনোৱা হল এই গুটেইখিনিৰ কথা আমাক খুদিছে তাৰ লগতে how is this framework different from Hugo framework for action 2005 এতিয়া এই কোৱেশ্চনটো চাই পেলাই কিছুমান কথা আমি ডিসকাস কৰিব লাগিব for example Sendai framework মানে কি হয় Sendai frameworkৰ মেইন এইমটো কি হয় Sendai frameworkৰ কিবা টাৰ্গেটস আছে নেকি যদি আছে এই টাৰ্গেটস সমূহ বাৰু কি হয় এইখিনি আমি ডিসকাস কৰিব লাগিব তাৰ লগতে যেহেতু Hugo frameworkৰ কথাও কোৱা হৈছে so what exactly is Hugo framework Hugo frameworkৰ aim কি হয় Hugo frameworkৰ টাৰ্গেটস কিবা আছে নেকি আছে যদি এই টাৰ্গেটস সমূহ কি হয় এই গুটেইখিনি আমি ডিসকাস কৰিব লাগিব So Hugo framework for action আৰু Sendai framework দুইটাৰে মাজত differences বাৰু কি আছে সেইখিনিও আজি আমাৰ এই ক্লাছটোত আমি ডিসকাস কৰিবলৈ গৈ আছো So যেহেতু আমি previous year কেনেকুৱা question খুদিছে হেতু গম পালো আৰু then again কি আমি main topics discuss কৰিব লাগে হেতু গম পালো so এইখিনিতে let us start our today's discussion আৰু আজিৰ discussionৰ main topic টো হৈছে Sendai framework for disaster risk reduction 2015 to 2030 এই ফ্ৰেমৱৰ্কখন ডিসকাস কৰা আগতে প্ৰথমতে অকমান তাৰ ব্যাকগ্ৰাউণ্ড তাৰ হিষ্টৰী মানে Sendai frameworkৰ ব্যাকগ্ৰাউণ্ড হিষ্টৰী বা অকমান টাইমলাইনটোৰ ফালে অকমান চকু ফুৰাও আহক So Sendai frameworkৰ এই গুটেই কাহিনীটো স্টাৰ্ট হৈছে from 1994 1994 ত কি হৈছিল জাপানৰ জেগা এটুকুৰা আছে যাৰ নামটো হৈছে Yokohama So 1994 Japanor Yokohama এখন conference set কৰা হৈছিল So a conference was set up on disaster risk reduction এইখিনিতে লিখি দিছো বাৰু যে conference এখন set কৰা হৈছিল conference on disaster risk reduction এই conference খনত তেওঁলোকে ডিসকাস কৰিলে যে disaster risk reduce কৰিবৰ বাবে আমি কেনেকুৱা steps লব লাগে কেনেকুৱা measures আমি লব লাগে what are the process for disaster risk reduction এই গুটেইখিনি কথা তেওঁলোকে ডিসকাস কৰিলে আৰু অকল ডিসকাস কৰাই নহয় along with discussion a strategy was adopted so discussionৰ লগতে strategy এখনো adopt কৰিলে so এইখিনিতে লিখি থৈছো that they adopted a strategy এখন adopt কৰা হ'ল আৰু যেহেতু এই গুটেই কনফাৰেন্সটো জাপানত হৈছিল Yokohama হৈছিল আৰু এই স্ট্ৰ্যাটেজিটো যেহেতু Yokohama সাইন কৰা হৈছিল আৰু এডপ্ট কৰা হৈছিল সেই কাৰণে এই স্ট্ৰ্যাটেজিখনৰ নাম দিয়া হ'ল as Yokohama strategy so ইয়াতে লিখি দিছো Yokohama strategy so ইয়াৰ নামটো দিয়া হ'ল as Yokohama strategy অকল এটোই নহয় কনফাৰেন্সত স্ট্ৰ্যাটেজি এডপ্ট কৰাৰ লগতে তেওঁলোকে এটো ক'লে that 1990 ৰ পৰা 2000 ৰ এই 10 years
মানে এই 1 decade তেওঁলোকে কৈছে যে এই গোটেই ডেকেডটো আমি ডেডিকেট কৰিম টু ডিজাস্টাৰ ৰিস্ক ৰিডাকচন কেনেকুৱা মেজাৰ্স ল'ব লাগে অল দা প্ৰসেসেস এই গোটেইখিনি আমি ডিসকাস কৰিম আৰু এই গোটেই ইয়াৰটো এই গোটেই ডেকেডটো আমি ডেডিকেট কৰি আছো টু ডিজাস্টাৰ ৰিস্ক ৰিডাকচন তাৰ লগতে এটো ক'লে যে এই ডেকেডটোৰ নাম দিয়া হ'ল as International Decade for Disaster Risk Reduction in short INDFDRR International Decade for Disaster Risk Reduction তাৰ পিছত কি কৰা হ'ল 1994 ৰ কাহিনী ইমানে আছিল যে জাপানত কনফাৰেন্স হ'ল ইয়োকোহামা স্ট্ৰ্যাটেজি এডপ্ট কৰিলে এন্ড দেন ইন্টাৰনেশনাল ডেকেড ফৰ ডিজাস্টাৰ ৰিস্ক ৰিডাকচন তেওঁলোকে ডেডিকেট কৰিছে টু 1990 টু 2000 এইখিনিয়ে কথা আছিল 1994 ৰ তাৰ পিছত কি হ'ল আফটাৰ দ্যাট UN এই গোটেইখিনি স্ট্ৰ্যাটেজিজ যোনটো ইয়োকোহামা স্ট্ৰ্যাটেজি যিমানখিনি স্ট্ৰ্যাটেজি ডিসকাস কৰা হৈছিল UN এই স্ট্ৰ্যাটেজিজ খিনি এডপ্ট কৰিলে So, আমি লিখিব পাৰো যে UN adopted these strategies. So, UN adopted these strategies. আৰু অকল adopt কৰাই নহয় এখন এটা অফিসও সেট আপ কৰিলে বা এটা অফিসও এস্টাবলিশ কৰিলে by the UN for these strategies. So, adopt কৰিলে তাৰ লগতে they also established an office. Office এটাও establish কৰা হ'ল আৰু এই অফিসটোৰ নাম দিয়া হ'ল as the UN Office for Disaster Risk Reduction ইয়াতে লিখি দিছো যে নামটো হৈছে UN Office for Disaster Risk Reduction কেতিয়া সেট আপ কৰিছিলে বাৰু 1999 ত সেট আপ কৰা হৈছিলে so 1994 ত ইয়োকোহামা স্ট্ৰ্যাটেজি আৰু 1999 ত UN Office for Disaster Risk Reduction UN এস্টাবলিশ কৰিলে তাৰ পিছত কি হ'ল a 10-year plan was made after that a 10-year plan 10 বছৰৰ কাৰণে ডিজাস্টাৰ ৰিস্ক কেনেকৈ ৰিডিউস কৰিব লাগে তাৰ কাৰণে 10 বছৰৰ এখন প্ল্যান বনোৱা হ'ল আৰু এই 10 বছৰ বুলি যে ক'লে কেতিয়াৰ পৰা কেতিয়াৰ লৈকে বাৰু 10 বছৰ মানে 2005 ৰ পৰা 2015 ৰ লৈকে a 10-year plan was made আৰু এই 10-year plan টো বনোৱা হৈছিল in the year 2004 আৰু এই প্ল্যান খনৰ নাম হৈছে the Hugo Framework for Action so ইয়াতে লিখি দিছো যে এটো হৈছে Hugo Framework for Action Hugo Framework for Action বা আমি simply ইয়াক Hugo Framework বুলি ক'ব পাৰো simply this is Hugo Framework okay এটা Hugo Framework কি হয় আমি হেতুটো গম পালো যে 10 ইয়াৰৰ এটা প্ল্যান হয় but Hugo Framework or aim to baru ki hoy what is the main aim of Hugo Framework so ami kobo paru je Hugo Framework or main aim to hoise to make the world a safer place so your aim to ami likhibo paru to make the world a safer place buli je kole ami baru kor pora safety bisari asu amar baru danger to kod ase so full aim to ami likhibo paru to make the world a safer place from natural disasters so from natural disasters etue hoise the proper aim of Hugo Framework etia Hugo Framework to ki hoy hetu baru gom palu but is Sendai Framework to baru ki bostu well ekhini jodi okman bhalkoi sai Hugo Framework eta 10-year plan hoy from 2005 to 2015 Hugo Framework কিন্তু এটো কোৱা নাই যে 2015 ৰ পিছত বাৰু কি কৰিব লাগে বা কেনেকুৱা স্ট্ৰ্যাটেজিজ আমি ইউজ কৰিব লাগে সো 2015 ৰ পিছত ডিজাস্টাৰ ৰিস্ক ৰিডাকচনৰ কাৰণে all the strategies all the measures যিমান যে বস্তু আমি কৰিব লাগিব হে গুটেখিনি মেনশন কৰা আছে in the Sendai Framework for Disaster Risk Reduction so Sendai Framework আমি in a way ক'ব পাৰো যে Hugo Framework post Hugo Framework আমাৰ measures বিলাকৰ কথা কৈ আছে So, ekhinite moi screen khon okman clear kori disu. So, let me clear the screen. Aru tar pisot ami pohibo parim about Sendai Framework. So, etia let us study about Sendai Framework. So, Sendai Framework for Disaster Risk Reduction. Eto Hugo Framework mane ami kobo paru je post Hugo Framework measures kotha koi ase. So, in short, etuke likha hoy
as SFDRR. আৰু এইটো 2015 পৰা 2030 লৈকে কৰা all the measures হে গুটেখিনি কথা ইয়াতে মেনশন কৰি থোৱা হৈছে okay so Sendai framework for disaster risk reduction 15 to 30 এই গুটে framework খন non binding agreement হয় this framework is non binding or meaning এইটোৱে হয় যে যদি বুলে আপোনালোকে ফলো কৰিব বিচাৰিছে you can follow but কোনো ধৰা বন্ধা নাই compulsory নহয় যে এই framework খন ফলো কৰিবই লাগিব খালি কৈছে যে আমাৰ ওচৰত এনেকুৱা টাৰ্গেটস আছে এনেকুৱা এইমস আছে যদি বুলে আপোনালোকে ফলো কৰিব বিচাৰে তেতিয়া হলে আপোনালোকে ফলো কৰিব পাৰে so it is a non binding agreement যদি মন গৈছে ফলো কৰিব পাৰে আৰু ইন্ডিয়াই বাৰু Sendai framework ফলো কৰে নেকি বা সাইন কৰে নেকি মানে ইন্ডিয়া বাৰু এখন সিগনেটাৰী কান্ট্ৰি হয় নেকি the answer is yes ইন্ডিয়াও Sendai framework সাইন কৰিছে আৰু Sendai framework follow কৰে যিমান measures আছে গুটেখিনি follow কৰে ইন্ডিয়া so India is a signatory country Sendai framework total 7টা main targets আছে so it has 7 main targets 7টা main targets আছে আৰু 4টা it also has 4 main priorities কেটা আছে বাৰু 4টা main priority আছে এতিয়া কোৱেশ্চনত সুধিছিলে যে Sendai আৰু Hugo মাজত ডিফাৰেন্সেস লাগে Sendai framework প্ৰথমতেটো আমি গম পালো যে 2015 পৰা 2030 লৈকে এই গুটে আমি Sendai framework follow কৰা হ'ব so 15 to 30 মানে আমি যদি চাও total 15 years of framework হয় এখন আৰু যদি আমি Hugoৰ কথা কও তেতা হলে Hugo অকল 10 years এটা প্ল্যান আছিল so Hugo was a 10 years plan whereas Sendai আকৌ 15 years কাৰণে framework বনাইছে 15 years কাৰণে এখন প্ল্যান বনাইছে অকমান যদি আমি টাৰ্গেটস আৰু প্ৰায়োৰিটিজ ফালে চাও তেতিয়া হলে Sendai framework ওচৰত 4টা main priority আছে whereas Hugo কথা যদি কও তেতিয়া হলে total 5 priorities আছে so they have 5 priorities গুটেখিনি আমি ডিসকাস কৰিম বাৰু এতিয়া খালি মই ৰাফলি কৈ থৈছো যদি মেইন টাৰ্গেটছৰ কথা কও তেতা হলে Sendai ওচৰত 7টা মেইন টাৰ্গেটস আছে whereas Hugo ওচৰত it has multiple targets আছে যাৰ কাৰণে আমি particularly ক'ব নোৱাৰো বা যে 7টাই আছে 7টাতকৈ কমে আছে 8টাই আছে 9টাই আছে আমি particularly ক'ব নোৱাৰো it has multiple targets so এনেকৈ Sendai নিচিনাকৈ particular এটা number দি দিব নোৱাৰো it has multiple targets so এইখিনিতে আমি কিছুমান ডিফাৰেন্সেস গম পাই গলো তাৰ পিছত আৰু অকমান ভালকৈ চাও regarding Sendai framework আৰু Hugo framework so এইটো আমাৰ কোৱেশ্চন আছিল so অকমান measures আমি চাব লাগিব তাৰ লগতে ডিফাৰেন্সেস যদি আমি প্ৰথমতে measuresৰ কথাই কওঁ যে Sendai framework সাইন কৰা আগতে ইন্ডিয়াৰ ওচৰত কেনেকুৱা measures আছিল আৰু পিছত কেনেকুৱা measures আমি আনিলো তেতিয়া হলে প্ৰথমতে তো এইখিনিত আমি দেখা পাই আছো the introduction Sendai framework কি হয় তাৰ অকমান introduction দি থোৱা আছে so already আপোনালোকৰ লগত অকমান discussion কৰা হলে যে Sendai framework কি হয় but still ইয়াতো অকমান written data দি থোৱা আছে so Sendai framework was the first major agreement of the post 2015 development agenda মানে Hugo framework পিছত it was one of the first major agreement আৰু কি কৰি আছে it provides member states with concrete actions to protect development gains from the risk of disasters এই agenda বা এই rules বিলাকে কি কৰি আছে এই framework টোৱে কি কৰি আছে member states এটা concrete action plan দি আছে যে আমি কেনেকৈ বাৰু disaster risk to reduce কৰিব পাৰো আৰু আমাৰ development gains protect কৰিব পাৰো Sendai framework works hand in hand with the other 2030 agenda agreements tar logote Paris agreement on climate change tar pisot Addis Ababa action agenda on financing for development the UN urban agenda and ultimately the sustainable developmental goals so Sendai frameworks enekoi beleg agendas or logotu hand in hand kaam kore আৰু যদি আমি কিছুমান important points চাই লওঁ তেতিয়া হলে it was endorsed by the UN General Assembly
following the 2015 third UN World Conference on Disaster Risk Reduction, short on WCDRR বুলি কয় যোনে কি কৈ আছে বাৰু it advocates for substantial reduce of disaster risk so কৈ আছে যে আমি disaster risk substantially reduce কৰিব লাগিব and losses in life livelihood health economic physical social cultural and environmental aspects অতো আমি কি কৰিব লাগিব এই loss বিলাক আমি reduce কৰিব লাগিব of persons businesses communities and countries এইখিনিতে আৰু কিছুমান important points দি থোৱা আছে সেইখিনি অকমান চাই লওঁ so it was endorsed by the UN General Assembly following the 2015 third UN World Conference on Disaster Risk Reduction হেতুকে in short WCDRR বুলি কয় যোনে কি কথা কৈ আছে বাৰু it advocates for substantial reduction of disaster risk substantially reduce কৰা কথা কৈ আছে তাৰ লগতে lives livelihood health in economic physical social cultural and environmental aspects of person business community বা countries যিমান loss face কৰে because of disaster সেইখিনিকো substantially reduce কৰা কথা কৈ আছে it recognizes that state has the primary role to reduce disaster risk কৈ আছে যে ষ্টেটৰ ওচৰতে প্ৰাইমেৰী ৰোল আছে ডিজাস্টাৰ ৰিস্ক ৰিডিউস কৰিবৰ কাৰণে বাট দি ৰেসপন্সিবিলিটি শুড বি শেয়াৰ্ড কিন্তু এনেকুৱা নহয় যে ষ্টেটে গুটেখিনি কাম অকলে কৰিব আৰু বাকি ষ্টেক হোল্ডাৰ্স বিলাকে অকল চাই থাকিব তেনেকুৱা নহয় গুটে ৰেসপন্সিবিলিটিটো শেয়াৰ কৰিব লাগিব উইথ আদাৰ ষ্টেক হোল্ডাৰ্স মানে লোকেল গভৰ্নমেন্ট হক প্ৰাইভেট সেক্টৰস হক বা আদাৰ যদি যি কোনো ষ্টেক হোল্ডাৰ্সে নহক কিয় তেওঁলোকৰ লগত গুটে ৰেসপন্সিবিলিটিটো আমি শেয়াৰ কৰিব লাগিব So here এইখিনতে দেখা পাই আছে the targets of Sendai framework so অকমান দেৰি আগতে কোৱা হৈছিলে যে Sendai frameworkৰ ওচৰত 7টা মেইন টাৰ্গেটস আছে এইখিনতে লিখাও আছে 7 targets to achieve by 2030 এই 7টা টাৰ্গেটছৰ মাজত কিছুমান টাৰ্গেটস কিছুমান কাম আমি কি কৰিব লাগিব ৰিডিউস কৰিব লাগিব কমাব লাগিব কিছুমান কাম আমি ইনক্ৰিজ কৰিব লাগিব 7টাৰ মাজত টোটাল 4টা আমি ৰিডিউস কৰিম আৰু টোটাল 3টা আমি ইনক্ৰিজ কৰিম For example, number 1, global disaster mortality আমি reduce কৰিব লাগিব number of affected people disaster কাৰণে যিমান মানুহ affected হৈছে তাৰ number আমি কমাব লাগিব disaster লগত related economic loss in relation to GDP আমি reduce কৰিব লাগিব damage to critical infrastructure and service disruptions disasters কাৰণে infrastructure যদি damage হৈছে তেতিয়াহলে সেইখিনি আমি reduce কৰিব লাগিব Then, number of countries with national and local disaster reduction strategies আমি increase কৰিব লাগিব আমাক এনেকুৱা countries লাগে এনেকুৱা strategies লাগে যোনবিলাকে disaster risk reduction help কৰিব এনেকুৱা countries which have their own strategy তেনেকুৱা number of countries আমি increase কৰিব লাগিব আমি international cooperation increase কৰিব লাগিব সব countries অকলে নিজৰ জেগাতে এই ৰিডাকশন কৰি থাকিলে নহব ৰিস্ক ৰিডাকশন কৰি থাকিলে নহব আমি একেলগে আহি পেলাই ইন্টাৰনেশনাল কোঅপাৰেশনৰ থ্ৰু দি আমি ডিজাস্টাৰক ৰিডিউস কৰিব লাগিব ডিজাস্টাৰৰ ৰিস্কক আমি ৰিডিউস কৰিব লাগিব then availability and access to early warning system and DRR information early warning system or data availability to বঢ়াব লাগিব disaster risk reduction or information to বঢ়াব লাগিব So এনেকৈ আমি 7টা main targets কথা ক'ব পাৰো these are the 7 main targets of Sendai framework এইখিনিতে দেখা পাই আছে the 4 main priorities মই এটো কৈছিলো যে Sendai frameworkৰ 4টা main priority আছে So priority number 1 হৈছে যে আমি disasterৰ riskটোক understand কৰিব লাগিব যদি আমি disasterৰ কথা বুজিয়ে নাপাও তেতিয়া হলে আমি বাৰু riskটো কেনেকৈ reduce কৰিম So number 1 হৈছে যে riskক আমি understand কৰিব লাগিব properly বুজি পাব লাগিব number 2 হৈছে disaster risk governance যদি আমি properly manage কৰিব পাৰিব যদি আমি বিচাৰো যে আমি disaster riskটো properly manage কৰো তেতিয়া হলে আমি disaster riskৰ যোনটো governance হয় যোনটো system হয় গোটেই systemটোক আমি আৰু strong কৰিব লাগিব আৰু strengthen কৰিব লাগিব number 3 we have is that disaster risk reduction for resilience তাতে আমি investment কৰিব লাগিব we need to invest more
in disaster risk reduction for resilience investment to অকমান বঢ়াব লাগিব and number 4 হৈছে আমি disaster preparedness enhance কৰিব লাগিব we need to enhance disaster preparedness for effective response আৰু তাৰ লগতে to build back better আমি এই যে আমি প্ৰিপেয়াৰ কৰিলে নহব আমি effectively respond কৰিলে নহব আমি যোনটো recovery কৰি আছো যোনটো reconstruction যোনটো rehabilitation এই reconstructionত আমি আৰু better way build কৰিব লাগিব so অকল reconstruct নহয় we need to build back better so these are the 4 priorities of Sendai framework for disaster risk reduction তাৰ লগতে মই কৈছিলো যে হিউগো ফ্ৰেমৱৰ্কৰ টোটাল 5টা প্ৰায়ৰিটি আছিল সো 5টা প্ৰায়ৰিটি যদি মই এইখিনিতে লিখিবলৈ যাওঁ তেতিয়াহলে নম্বৰ 1 হৈছে এইখিনি হৈছে হিউগো ফ্ৰেমৱৰ্কৰ ডে সো হিউগো ফ্ৰেমৱৰ্কৰ নম্বৰ 1 প্ৰায়ৰিটি হৈছে is to make disaster risk reduction a priority এটো হৈছে হিউগোৰ প্ৰায়ৰিটি নম্বৰ 1 নম্বৰ 2 আমি লিখিব পাৰো যে আমি risk or knowledge থাকিব লাগে and then proper actions আমি লব লাগে so number 2 we can write that know the risk and take action এটো হৈছে priority number 2 number 3 আমি লিখিব পাৰো build understanding and so number 3 আমি লিখিব পাৰো যে build understanding and awareness proper understanding আৰু awareness আমি build কৰিব লাগিব number 4 হৈছে reduce risk আৰু number 5 হৈছে যে আমি prepare থাকিব লাগিব so number 5 is be prepared and ready to act যদি বলে কিবা হয় তেতিয়াহলে আমি act কৰিবলৈ ready হৈ থাকিব লাগিব so these are the 5 priorities of Hugo এইফালে পিকচাৰত আমি দেখা পাই আছো 4 priorities of Sendai আৰু তাৰ লগতে 7 major targets of Sendai হেতু আমি ডিসকাস কৰিলো Hugoৰ আমি targets discuss নকৰো because there are multiple targets গুটেখিনি যদি ডিসকাস কৰো বহুত দীঘলীয়া হৈ যাব so multiple targets আছে গুটেখিনি আমি ডিটেইলছত নাযাও বাৰু so Sendai sign কৰা আগতে ইন্ডিয়াৰ ওচৰত কেনেকুৱা measures লোৱা হৈছিল বাৰু So Sendai framework sign kora agote India usor Disaster Management Act 2005 asile signing or agote amar usor DMA asile So National Disaster Management Policy 2009 National Disaster Response Force junto short on NDRF buli kau 2006 National Program for Capacity Building of Engineers for Earthquake Risk Management Okay, earthquake proof jodi buildings banabo lage kinekwa building codes use koribo lage engineers or karone hetu tar pisot national program for school safety NPSS 2016 tar logote environment or karone kisman guidelines cyclone or karone kisman guidelines he bilaku Sendai framework sign kora agote India lua kisman measures underot pore Sendai framework sign kora pisot India baru kenekwa measures loise For example, National Disaster Management Plan NDMP 2016, National Disaster Risk Reduction Fund NDRRF 2015, National Platform for Disaster Risk Reduction 2017, National Disaster Database 2017. So, ekhini kisuman examples hoy of the measures taken by India for DRR after signing Sendai Framework. Sign korar pisot. এটা এইখিনতে কিছুমান ডিফাৰেন্সেস দি থোৱা আছে অলদো আমি বহুত ডিফাৰেন্সেস ষ্টাডি কৰিলো বাট ষ্টিল ইয়াতো দুটামান ডিফাৰেন্সেস দি থোৱা আছে নম্বৰ 1 হৈছে ফোকাস HFA মানে হৈছে হিউগো ফ্ৰেমৱৰ্কৰ মেইন ফোকাসটো হৈছে টু ৰিডিউস ডিজাস্টাৰ ৰিস্ক আৰু তাৰ লগতে ইনক্ৰিজিং ডিজাস্টাৰ ৰেজিলিয়েন্স কিন্তু আমি যদি সেন্দাই ফ্ৰেমৱৰ্কৰ কথা কওঁ সেন্দাই ফ্ৰেমৱৰ্কৰ ফোকাসটো অকমান ব্ৰড হয় অকল disaster risk reduction কৰাই নহয় but তাৰ লগতে preventing আৰু mitigating disaster as well as enhancing recovery and rehabilitation so focus wise আমি ক'ব পাৰো যে Sendai framework or focus to অকমান বেছি broad হয় as compared to Hugo framework goals আৰু targets ৰ কথা যদি কওঁ Sendai has 7 global targets আৰু 4 priority যোনখিনি আমি already discuss কৰিলো আৰু তাৰ লগতে Hugo has 5 priority আৰু several goals এখিনিও আমি already discuss কৰি থৈছো
Along with that, যদি আমি participation চাওঁ তেতিয়া হলে Sendai framework এ বেছি emphasize কৰি আছে যে যিমান বিলাক stakeholders আছে including government, civil society, private sector, local community এই গোটেই সকল stakeholders ক যাতে একেলগে collaboratively একেলগে যাতে তেওঁলোকে কাম কৰে একেলগে যাতে disaster risk reduction ৰ কাৰণে কাম কৰে whereas Hugo কিন্তু এনেকুৱা এটা participation ৰ ideology নাছিলে implementation যদি অকমান চাওঁ তেতিয়াহলে Sendai main aim to হৈছে to be more action oriented and implementation focused than HFA মানে Hugo framework for action with a strong emphasis on monitoring and evaluation to track progress towards achieving its target Sendai aim to অকমান বেছি action oriented হয় as compared to Hugo framework আৰু Sendai অকমান strongly emphasis কৰে on monitoring, evaluation আৰু tracking তাৰ ওপৰত অকমান বেছিকৈ emphasis কৰি আছে So these are the important things যোনটো Sendai আৰু Hugo frameworks ৰ লগত related হৈ আছে So গোটেই question টো আমি discuss কৰিলো তাৰ লগতে Sendai framework কি হয় Hugo framework কি হয় আৰু দুইটাৰে back story টো কি হয় মানে timeline টো কি হয় আমি গোটেইখিনি discuss কৰিলো So আজিৰ বাবে বাৰু ইমানে আছিলে এনেকুৱা আৰু important topics লৈ পেলাই আহি আছো till then stay tuned